Teine jagu, kiriku seitse sakramenti. Punkt 250. Kuidas sakramente liigitatakse? Sakramentid jagunevad sisenemissakramentideks, ristimine, kinnitamine ja euharistia, armulaud, tervendussakramentideks, meeleparandus, haigete salvimine, ning osadus ja missiooni teenivateks sakramentideks, vaimulik seisus, abielu. Sakramentid puudutavad kõiki kristliku elu tähtsaid asjaolusid. Kõik nad koonduvad euharistia ümber, mis Aquino püha Toomase sõnutsi on nende eesmärk. Esimene peatükk, sisenemissakramentid. Punkt 251. Kuidas toimub sisenemine kristlikku seisundisse? Initsiatsioon. Kristlikusse seisundisse sisenetakse sakramentidega, mis rajavad kristliku elu aluse. Ristimises uuesti sündinud usklikke tugevdab kinnitamine ja seejärel toidab euharistia. Punkt 252. Mis on esimene sisenemissakrament? Seda sakramenti kutsutakse ristimiseks. Tema keskne toiming on vettekastmine. Vee all ühineb ristitav Kristuse surmaga ning tõuseb koos temaga veest juba kui uus loodu. Teine Korintlaste 5.17. Ristimist nimetatakse ka uuesti sünni pesemise ja pühas vaimus uuendamise, Tiituse 3.5, ning valgustuse sakramendiks, sest ristitud inimesed on valguse lapsed, Efesastele 5.8. Punkt 253. Kuidas kuulutab ristimist ette vanaleping? Vanas lepingus leidub mitmeid ristimist ette kuulutavaid märke. Vesi, elu ja surmaallikas. Noa laev, pääs uputuse käest. Minek läbi punase mere. Iisraeli vabanemine orjusest. Jordani jõe ületamine, Iisraeli jõudmine tõotatud maale, mis on igavese elu sümbol. Punkt 254. Kes viis täide vanalepingu ettekuulutused? Kõik vanalepingu ettekuulutused said täielikult teoks Jeesuses Kristuses. Oma avaliku tegevuse alguses laskis ta end risti ja Johannesel ristida Jordani jões. Ristil voolas tema läbitorgatud küljest veri ja vesi. Euharistia ja ristimise märgid. Surnuist üles tõusnuna andis ta apostlitele ülesande. Minge siis, tehke jüngriteks kõik rahvad, ristides neid isa ja poja ja püha vaimu nimesse. Matteuse 28.19. Punkt 255. Mis ajast peale ja kellele jagab kirik ristimise sakramenti? Nelipühist peale jagab kirik ristimise sakramenti kõikidele, kes usuvad Jeesusesse Kristusesse. Punkt 256. Mis on ristimistalituse keskne osa? Selle sakramendi keskne osa on, et ristitav kasetakse üleni vette või valatakse vettema pähe, kutsudes isa ja poja ja pühavaimu nime. Punkt 257. Kes võib ristimist vastu võtta? Ristimist võib vastu võtta iga inimene, kes ei ole veel ristitud. Punkt 258. Miks kirik ristib ka lapsi? Kirik ristib lapsi, sest nad sünnivad päris patu seisundis.
Nad tuleb vabastada kurja võimu alt ja tuua vabaduse valda, mis kuulub Jumala lastele. Punkt 259. Mida nõutakse ristitavalt? Igalt ristitavalt nõutakse usu tunnistamist. Täiskasvanu teeb seda ise, lapse ristimisel aga tunnistavad usku tema vanemad ja kirik. Ka vaderid ja kiriklik kogukond kannavad vastutust nii ristimise ettevalmistamise, katehumenaadi, kui ka ristimises saadud usu ja arvu hoidmise ja kasvamise eest. Punkt 260. Kes tohib ristida? Tavaliselt ristib piiskop või preester, ladina kirikus ka diakon. Hädavajaduse korral võib ristida iga inimene, kui tal on sama taotlus, mis kirikul. Selleks valatakse vett ristitava pähe ja lausutakse kolmainsusele pühendamist väljendavad ristimissõnad. Mina ristin sind isa ja poja ja püha vaimu nimel. Punkt 261. Kas ristimine on pääsemiseks hädavajalik? Ristimine on pääsemiseks hädavajalik kõigile neile, kellel on kuulutatud evangeeliumi ning kellel on olnud võimalus endale seda sakramenti paluda. Punkt 262. Kas ka ristimata inimene võib pääseda? Kuna Kristus suri kõigi päästmiseks, võivad pääseda need, kes surevad usu eest, vereristimine, samuti katehumeenid, usuõppijad ja kõik need, kes ka Kristust ja kirikut tundmata otsivad ikkagi armu mõjul siiralt Jumalat, püüdes teha tema tahtmist. Soovristimine. Ristimata surnud lapsed usaldab kirik oma liturgias Jumala halastuse hoolde. Punkt 263. Mis toime on ristimisel? Ristimine kustutab päris patu, kõik isiklikud patud ja patukaristused ning annab ristitule osaluse kolmainsuse jumalikus elus. See sünnib pühitseva ja õigeks mõistva armu toimel, mille läbi saadakse Kristuse ja kiriku liikmeks ning Kristuse preestriameti osaliseks. Ristimine loob ka aluse osaduseks kõigi kristlastega, annab jumalikud voorused ning pühavaimu annid. Ristitu kuulub jäädavalt Kristusele. Ta kannab Kristuse kustutamatut märki. Sakramentaalne pitser. Punkt 264. Mis tähendus on ristimisega saadud nimel? See nimi on tähtis, sest Jumal tunneb igaüht meist nimepidi, see tähendab meie isikute ainulaadsuses. Ristimisega saab kristlane oma kiriku nime. Eelistama peaks mõne pühaku nime, kes oleks ristitule pühaduse eeskujuks ja kindlustaks talle eestkoste Jumala ees. Kinnitamise sakrament. Punkt 265. Mis koht on kinnitamisel Jumala päästeplaanis? Vana lepingu profetid kuulutasid ette, et issanda vaim jääb püsima Messia ja kogu tema rahva peale. Kogu Jeesuse elu ja missioon kulgesid täielikus püha vaimu osaduses. Neli pühil võtsid apostlid vastu püha vaimu ning hakkasid kuulutama Jumala suuri tegusid, apostlite tegude raamat 2.11. Käte peale panemisega kinkisid nad vastristituile püha vaimu. Kirik on jäänud läbi sajandite ikka selles vaimus elama ning seda oma lastele jagama. Punkt 266. Miks nimetatakse seda sakramenti kinnitamiseks ehk salvimiseks? Seda nimetatakse kinnitamiseks, sest ta kinnitab ja kasvatab ristimisel saadud armu.
Idakirikud nimetavad seda salmimiseks, kreeka krismaation, olulise talituse järgi, mis kasutab püha mürri või kriisami õli. Punkt 267. Mis on kinnitamistalituse keskne osa? Kinnitamise keskne osa on salvimine püha kriisamiga, piiskopi pühitsetud oliiviõli ja palsami segu, mis toimub sakramendi jagaja käe pealepanemise ja jagamissõnade lausumisega. Ladina riituses salvitakse ristitu laupa ja öeldakse, võta vastu püha vaimu Anni Pitser. Bütsantsi riituses salvitakse ka teise kehaosi lausudes, püha vaimu Anni Pitseri märk. Punkt 268. Mis toime on kinnitamisel? Kinnitamine toob kaasa püha vaimu erilise väljavalamise, nagu see juhtus nelipühil. See väljavalamine jätab hinge kustutamatu pitseri ning kasvatab ristimisel saadud armu. Kinnitamine teeb sügavamalt Jumala lapseks, liidab kindlamini Kristuse ja kirikuga ning elustab hinges püha vaimu ande. Ta annab erilist jõudu tunnistada ristiusku. Punkt 269. Kes võib seda sakramenti vastu võtta? Seda sakramenti võib vastu võtta juba ristitud inimene, kes peakski seda tegema, aga ainult üks kord. Tõhusaks kinnitamise vastuvõtmiseks peab kinnitatav viibima armuseisundis. Punkt 270. Kes jagab kinnitamise sakramenti? Kinnitamise algne jagaja on piiskop. Sel viisil tehakse ilmsiks kinnitatava koht kiriku apostellikus mõõtmes. Kui kinnitamist jagab preester, mis on tavaks ida ja erandiks lääne kirikus, siis väljendab kinnitatava sidet piiskopi ja kirikuga preestri isik, kes on piiskopi abiline ja piiskopi poolt pühitsetud kriisami õli. Euharistia, armulaua sakrament. Punkt 271. Mis on euharistia? Euharistia on Issand Jeesuse ihu ja vere ohverdamine, mille tema seadis ristiohvri jäädvustamiseks läbi aegade kuni tema taastulemiseni kirkuses. Nõnda usaldas ta oma surma ja ülestõusmise mälestamise kirikuhoolde. Euharistia on ühtsuse märk, armastuse side, paasasöömaaeg, millel Kristus toidab endaga ristitud, täidab tema meele armuga ning annab talle tulevase kirkuse pandi. Punkt 272. Millal seadis Jeesus Kristus euharistia? Jeesus seadis euharistia suurel neljapäeval, sel ööl, mil ta ära anti. Esimene korintlastele 11.23, kui ta pidas apostlitega viimset õhtusööma aega. Punkt 273. Kuidas seadis Kristus euharistia? Kui tema ja ta apostlid olid kogunenud ülemisse kambrisse, võttis Jeesus leiva, murdis sellest, ulatas neile ja ütles, võtke ja sööge sellest kõik. See on minu ihu, mis teie eest antakse. Seejärel võttis ta veinikarika ja lausus, võtke ja jooge sellest kõik. See on uue ja igavese lepingu karikas minu veri, mis teie ja paljude eest valatakse pattude andeks andmiseks. Tehke seda minu mälestuseks. Punkt 274. Mida tähendab euharistia kiriku elus? Euharistia on kogu kristliku elu allikas ja tipp. Euharistias saavutab kõrgpunkti nii Jumala pühitsustegevus meie suhtes, kui tema kummardamine meie poolt. Euharistias sisaldub kiriku kogu vaimulik aare,
Kristus ise meie paasatalla. Eucharistias väljendub ja saab teoks Jumala rahva ühtsus ja osadus Jumala eluga. Eucharistiat pühitsedes ühineme juba nüüd taevase liturgiaga ning saame eelaimuse igavesest elust. Punkt 275. Mis on selle sakramendi nimed? Kõige levinumad nimed on Eucharistia, Püha Missa, Issanda söömaaeg, leivamurdmine, tänutoomine, Issanda kannatamise surma ja ülestõusmise mälestus, Püha ohver, Püha ja Jumalik liturgia, Püha müsteerium, Pühim altari sakrament, Püha kommunioon. Punkt 276. Mis koht on Eucharistial Jumala päästmisplaanis? Vanas lepingus kuulutas Eucharistiat ette eelkõige paasasöömaaeg, mida juudid pühitsesid korda aastas hapnemata leibadega, et mälestada oma kunagist kiirustamist põgenemisel Egiptusest vabadusse. Jeesus kuulutas Eucharistiat ette oma õpetuses ning seadis selle, kui pühitses viimsel õhtusööma ajal oma apostlitega paasasööma aega. Kirik ustavana Issanda käsule tehke seda minu mälestuseks, 1. Korintlaste 11.24, on pühitsenud Eucharistiat alati eelkõige pühapäeval, mis on Jeesuse ülestõusmise päev. Punkt 277. Kuidas pühitsetakse Eucharistiat? Eucharistia koosneb kahest peamisest osast, mis kokku moodustavad ühe ühtse teenistuse. Sõnaliturgias kuulutatakse ja kuulatakse Jumala sõna. Tänuliturgias, kreeka Eucharistia tänupalve, tänutoomine, tuuakse annid, leib ja vein, lausutakse pühitsussõnu, konsekratsioonisõnu sisaldav anafoor, missakaanon, ja jagatakse armulauda. Punkt 278. Kes pühitseb Eucharistiat? Eucharistiat pühitseb kehtivalt ametisse pühitsetud preester, piiskop või preester, kes teeb seda Kristuse, kiriku pea isikus ja kiriku nimel. Punkt 279. Millised ained on Eucharistia pühitsemiseks olemuslikud ja hädavajalikud? Need olemuslikud annid on nisuleib ja viinamarjavein. Punkt 280. Mil viisil on Eucharistia Kristuse ohvri mälestamine? Eucharistia on mälestamine selles mõttes, et ta toob reaalselt ja tegusalt kohale ohvri, mille tõi Kristus ristil isale üks kord ja igaveseks kogu inimkonna eest. Püha Eucharistia ohverduslik olemus on ilmne selle seadmissõnades endis. See on minu ihu, mis teie eest antakse. See karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse. Luuka 22:19-20. Ristiohver ja Eucharistiohver on üks ja see sama ohver. Ohver ja ohverdaja on sama, erinevaid ohverdamise viis. Verine ristil ja veretu Eucharistias. Punkt 281. Mil viisil võtab kirik osa eucharistilisest ohvrist? Eucharistial saab Kristuse ohvrist ka tema ihu liikmete ohver. Usklike elu, nende ülistus, kannatus, eestpalve ja töö saavad üheks Kristuse omaga. Ohvrina tuuakse Eucharistia kõikide, nii elavate kui surnud usklike eest,
nende patude hüvitamiseks ning selleks, et saada Jumalalt vaimulike ja ajalike hüvesid. Kristuse ohvriannega liitub ka taevane kirik. Punkt 282. Kuidas Kristus on kohal Euharistias, armulaua sakramendis? Kristus on armulaua sakramendis kohal ainulaadsel ja võrreldamatul viisil. Ta kohalolek on tõeline, reaalne ja substantsiaalne, tema ihu ja verd ning tema hinge ja jumalikust hõlmav. Nõnda on armulauas sakramentaalsel viisil armulaua leiva ja veini kujude all kohal kogu Kristus, Jumal ja inimene. Punkt 283. Mis on olemusmuutus, transsubstantsioon? Olemusmuutus tähendab, et leib muutub olemuselt Kristuse ihuks ja vein tema vereks. Neid muudab Kristuse sõnade ja püha vaimu toime kaanoni palves. Leiva ja veini, armulauaandide kujude, välised omadused seejuures ei muutu. Punkt 284. Kas leiva murdmine jagab Kristuse osadeks? Leiva murdmine ei jaga Kristust. Ta on tervikuna ja täielikult olemas igas armulauaanni kujus ning nende igas osas. Punkt 285. Kui kauaks jääb Kristus kohale armulaua sakramendis? Kristuse kohalolek armulaua sakramendis kestab nii kaua, kui on alles armulauaandide kujud. Punkt 286. Millist austust tuleb osutada armulaua sakramendile? Nii armulaua pühitsemisel püha missa ajal kui väljaspool seda on kohane selle sakramendi kummardamine, laatria, ülistus, mida tohib osutada ainuüksi Jumalale. Kirik hoiab suurima hoolega alles pühitsetud hostiat, viib seda haigetele ja teistele, kes ei saa missal osaleda, toob pidulikuks kummardamiseks välja usklikele ja kannab protsessioonidel. Kirik innustab sageli külastama ja austama tabernaaklis hoitud pühimat altari sakramenti. Punkt 287. Miks on Euharistia paasasööma aeg? Euharistia on paasasööma aeg, sest Kristus toob sellest sakramentaalselt kohale oma paasa, jagab meile toidu ja joogina oma ihu ja verd, ühendab meid selles ohverduses endaga ja oma vahel. Punkt 288. Mis tähendus on altaril? Altar kujutab Kristust ennast, kes on kohal nii hästi kui ohvriand, ohverdamise altar, kui ka meile kingitud taevane roog, altar kui issanda laud. Punkt 289. Millal kohustab kirik oma liikmeid Euharistias osalema? Kirik kohustab oma liikmeid võtma osa Euharistiast igal pühapäeval ja seatud kirikupühadel, kuid soovitab seda teha ka teistel päevadel. Punkt 290. Millal tuleb võtta vastu püha armulauda? Kirik soovitab, et usklikud, kui nad on nõutavas seisundis, võtaksid püha armulauda vastu alati, kui nad osalevad pühal missal. Kohustuslik on see vähemalt üks kord aastas ülestõusmisajal. Punkt 291. Mida nõutakse neilt, kes võtavad vastu püha armulauda? Et võtta vastu püha armulauda, tuleb olla täies osaduses katoliku kirikuga ja viibida armuseisundis, enda teada vabasurmavatust.
Enda teada rasket pattu teinu peab enne armulauda esmat vastu võtma meelepäranduse sakramendi. Samuti on püha armulaua vastuvõtmiseks tähtis keskendumise ja palve vaim, kiriku poolt ette nähtud paastu pidamine ning sobiv kehaline olek, hoiak, riietus kui märk aukartusest Kristuse ees. Punkt 292. Mis on püha armulaua viljad? Püha armulaud süvendab meie ühtsust Kristuse ja tema kirikuga. Ta hoiab alal ja uuendab ristimise ja kinnitamisega saadud armuelu ning kasvatab meie kaasinimese armastust. Ta tugevdab meie armastust, kustutab kerged patud ning hoiab meid tulevikus eemal surmapattudest. Punkt 293. Millal on võimalik jagada püha armulauda teistele kristlastele? Katoliku vaimulikud tohivad püha armulauda korrakohaselt jagada usklikele hommikumaa kirikutest, mis pole täielikus osaduses katoliku kirikuga, kui need seda omast tahtes soovivad ning nende seisund vastab vajalikele nõuetele. Teiste kiriklike kogukondade liikmeile tohivad katoliku vaimulikud korrakohaselt jagada armulauda ainult siis, kui need raske hädavajaduse korral seda omast tahtes soovivad, nende seisund vastab vajalikele nõuetele ning nad tunnistavad selle sakramendi suhtes katoliku usku. Punkt 294. Miks on Euharistia tulevase kirkuse pant? Euharistia on tulevase kirkuse pant, kuna ta täidab meid iga armu ja taevase õnnistusega. Ta annab meile jõudu maiseks teekonnaks ning paneb igatsema igavest elu. Ta ühendab meid juba praegu Kristusega, kes istub isa paremal käel, ning taevase kiriku, pühima neitsi Maaria ja kõigi pühakutega. Euharistias me murrame leiba, mis on surematuse oode, rohi surma vastu ja toit, mis laseb meid elada Jeesuses Kristuses nüüd ja igavesti. Antiookia püha Ignatius. Teine peatükk. Tervendussakramendid. Punkt 295. Miks Kristus seadis meeleparanduse ja haigete salvimise sakramendid? Kristus, meie hinge ja ihu ravija, seadis need sakramendid sel põhjusel, et uus elu, mille ta meile kingib sisenemissakramentides, võib patu tagajärjel nõrgeneda või kaduda. Seetõttu oli tema tahe, et kirik jätkaks nende kahe sakramendi abil tema pääste ja tervendustööd. Meeleparanduse ja lepitamise sakrament. Punkt 296. Kuidas seda sakramenti nimetatakse? Seda sakramenti kutsutakse meeleparanduse, lepitamise, andeksandmise, pihi, pöördumise ja patukahetsuse sakramendiks. Punkt 297. Miks on lisaks ristimisele veel lepitussakrament? Kuna ristimisega saadud uus elu Jumala armus ei tee olematuks inimloomusel omast nõrkust ja kalduvust patule, himu, seadis Kristus selle sakramendi tagasipöördumiseks neile ristitutele, kes patu läbi on temast eraldatud. Punkt 298. Millal ta seadis selle sakramendi? Ülestõusnud issand seadis selle sakramendi ülestõusmispäeva õhtul, kui ta näitas enda apostlitele ja ütles, võtke vastu püha vaim. Kellele teie iganes patud andeks annate, neile on need andeks antud, kellele te patud kinnitate, neile on need kinnitatud. Johannese 20:22-23. Punkt 299. Kas ristitud vajavad meeleparandust? Kristuse kutse meeleparandusele jääb ristitute elus pidevalt kõlama. Meeleparandus on kogu kiriku püsikohustus.
Kirik on küll püha, ent tema liikmete hulgas on patuseid. Punkt 300. Mis on sisemine meeleparandus? See on rusutud südame, psalm 51.19, teisenemine Jumala armu abil, vastamaks looja halastavale armastusele. See toob kaasa kahetsuse ja põlguse tehtud pattude vastu kindla otsuse mitte enam patustada ning Jumala abi usaldamise. Meeleparandus toidab lootus Jumala halastusele. Punkt 301. Mis kujul meeleparandus kristlase elus avaldub? Meeleparandus saab väljendada mitmel eri viisil, kuid eelkõige paastumise, palvetamise ja almustega. Need ja paljud muudki meeleparanduse vormid sobivad kristlase igapäevaellu, eriti paastoajal ning reedel patukahetsuspäeval. Punkt 302. Mis on meeleparandussakramendi kesksed osad? Olulisi osi on kaks. Pühavaimu toimel pöördunud patukahetseja toimingud ning pattudest lahti mõistmine, absolutsioon, vaimuliku poolt, kes Kristuse nimel andestab ja määrab hüvitamise viisi. Punkt 303. Mis on patukahetseja toimingud? Need on hoolikas süümejuurdus, südametunnistuse läbi uurimine, pattude kahetsemine, mis on täiuslik, kui lähtub armastusest Jumala vastu ning ebatäiuslik, kui tugineb muudele motiividele, ning mis hõlmab kindlat otsust mitte enam pattu teha. Pihtimine, mis on pattude tunnistamine vaimulikule, ja hüvitus, patukaristus, ehk teatud tegude sooritamine, mis vaimulik määrab patukahetsejale, et hüvitada patust tingitud kahju. Punkt 304. Missuguseid patte peab pihtima? Pihile tuleb tuua kõik seni pihtimata rasked patud, mis hoolikal süümejuurdusel meelde tulevad. Raskete pattude pihtimine on ainus korraline viis nende andeks saamiseks. Punkt 305. Millal on kohustuslik pihtida surmapatte? Iga mõistuse kasutamise ikka jõudnud usklik peab pihtima oma surmapatud vähemalt kord aastas ja alati enne püha armulauda. Punkt 306. Miks võib pihtida ka kergemaid patte? Kirik soovitab kindlasti ka kergemate pattude pihtimist, olugi, et see pole rangelt hädavajalik. See aitab kujundada õiget südametunnistust ja võidelda halbade kalduvuste vastu. See laseb Kristusel meid ravida ning meil vaimulikus elus areneda. Punkt 307. Kes jagab meeleparandussakramenti? Kristus usaldas lepitamisameti apostlite ja nende järglaste piiskopide ning preestrite, piiskopide kaastööliste kätte. Neist kõigis saavad sellega Jumala halastuse ja õigluse tööriistad. Nad kasutavad pattude andestamise meelevalda isa ja poja ja pühavaimu nimel. Punkt 308. Kellele kuulub ainuõigus teatud pattudest? Lahti mõista. Teatud eriti rasketest pattudest, nagu need, mis toovad kaasa kiriku osadusest eraldamise, ekskommunikatsiooni, lahti mõistmise ainuõigus on apostelliku aujärje või kohaliku piiskopi või nende poolt määratud preestrite pädevuses. Surmaohu korral on aga igal preestril luba lahti mõista mis tahes patust või kiriku osadusest eraldamise karistusest. Punkt 309. Kas vaimulik on kohustatud pihist vaikima? Selle teenistuse ülevuse ja tähtsuse, aga ka inimestele võlgnetava lugupidamise tõttu on iga vaimulik, kellele pihitakse kohustatud erandeid tegemata,
ja raske karistuse ähvardusel hoidma sakramentaalset pitserit, mis tähendab absoluutset vaikimiskohustust talle pihil avaldatud pattude osas. Punkt 310. Mis toime on sellel sakramendil? Meeleparandussakramendi toime on lepitus Jumalaga ning seepärast pattude andeks saamine, lepitus kirikuga, armuseisundi taastumine, kui see oli kaotatud, vabanemine surmapattudega pälvitud igavesest karistusest ning ka vähemalt osaline vabanemine patu läbi teenitud ajalikust karistusest. Südame ja meelerahu, puhas südametunnistus, vaimulik troost. Kristlikuks eluvõitluseks vajaliku vaimuliku jõu kasv. Punkt 311. Kas seda sakramenti võib teatud puhkudel jagada üldise pihi ja lahti mõistmisena? Raske hädavajaduse korral, näiteks otseses surmaohus, võib pühitseda meeleparandust üldise patutunnistuse ja ühise pattudest lahti mõistmisega, kui järgitakse kiriku seatud korda ning kui üksikud patukahetsejad on valmis pihtima oma rasked patud tavalisel ajal isiklikult. Punkt 312. Mis on indulgents? Indulgents on juba andeks saadud pattudega kaasnev ajaliku karistuse kustutus Jumala ees. Õigesti meelestatud usklik saab määratud eeltingimustel indulgentsi ise endale või lahkunule, mille kirik kui lunastusarmu vahendaja jagab Kristuse ja pühade isikute teenete varamust. Haigete salvimise sakrament. Punkt 313. Kuidas käsitab haigust Vana Testament? Vanas testamendis kogeti haigust kui nõrkuse märki, mis samas oli salapärasel kombel seotud patuga. Prohvetid aimasid, et haigusel võib olla ka lunastav väärtus haige või tema kaasinimeste patude suhtes. Nõnda põeti haigust Jumala pilgu ees, kellelt paluti terveks saamist. Punkt 314. Mis tähtsus on sellel, et Jeesus tundis kaasa haigetele? Jeesuse kaastunne haigete vastu ja tema mitmed tervendamised oli selge märk, et koos temaga oli saabunud Jumala riik ning seepärast võit patu, kannatuse ja surma üle. Oma enda kannatuse ja surmaga andis Kristus uue tähenduse meie kannatusele, millest võib siis, kui see on ühenduses Kristuse omaga, saada meile endile ja kaasinimestele puhastuse ning pääsemise vahend. Punkt 315. Mis hoiak on kirikul haigete suhtes? Issandalt saadud tervendamisülesannet püüab kirik täita haigete eest hoolitsemise ning nende eest palvetamisega. Kirikul on haigete tarvis ka eriline sakrament, mille seadis Kristus ja millest püha Jaakobus tunnistab. Kui keegi teie seast on haige, siis ta kutsugu koguduse vanemad enese juurde ja need palvetagu tema kohal teda õliga võide sissanda nimel. Jaakobuse 5.14. Punkt 316. Kes võib vastu võtta haigete salvimise sakramenti? Seda sakramenti võib vastu võtta iga usklik kohe, kui teda haiguse või vanadusnõtruse tõttu ähvardab surmaoht. Usklik võib seda vastu võtta mitu korda uuesti, kui haigus süveneb või kui lisandub veel mõni raske haigus. Kui võimalik, peab haige enne selle sakramenti pühitsemist isiklikult pihtima. Punkt 317. Kes jagab seda sakramenti? Seda sakramenti võivad jagada ainult piiskopid või preestrid. Punkt 318. Kuidas pühitsetakse seda sakramenti?
Selle sakramendi pühitsemise juures on keskne salvimine õliga, kui võimalik piiskopi pühitsetud õliga, kus juures salvitakse haige laupa ja käsi, roomariitus, või ka veel muid kehaosi, teised riitused, mida saadab vaimuliku palve selle sakramendi erilise armu eest. Punkt 319. Mis toime on sellel sakramendil? See sakrament annab erilise armu, mis liidab haige tihedamini Kristuse kannatusega, tema enda ja kiriku hüvanguks. See toob talle lohutust, südamerahu, julgust ja ka pattude andeks andmise, kui ta ise ei suuda enam pihtida. Kui see on Jumala tahtmine, võib see sakrament tuua kehalise tervenemise. Igal juhul valmistab salvimine ette haige teekonda isa koju. Punkt 320. Mis on viaticum? Ladina viaticum. Viaticum on püha armulaud, mida võtavad vastu need, kes valmistumad lahkuma sellest elust igavesse. Osadus surnud ja ülestõusnud Kristuse ihu ja verega siit maailmast isa juurde mineku hetkel on igavese elu seeme ja ülestõusmise vägi. Kolmas peatükk. Osadust ja missiooni teenivad sakramendid. Punkt 321. Millised sakramendid teenivad osadust ja missiooni? Kaks sakramenti. Vaimulik seisus, ordinatsioon ja abielu annavad erilise armu kindla ülesande teostamiseks kirikus, Jumala rahva teenimisel ja kasvatamisel. Need sakramendid toetavad erilisel viisil kiriklikku osadust ning päästmistööd. Vaimuliku seisuse sakrament. Punkt 322. Mis on vaimuliku seisuse sakrament? See on sakrament, mille kaudu kirik jääb Kristuse poolt apostlitele usaldatud missiooni teostama kuni aegade lõpuni. Punkt 323. Miks nimetatakse seda sakramenti ka ordinatsiooniks? Mõiste ordo tähendab kiriku vaimulikkonda, mille liikmeks pääseb erilise pühitsuse ordinatsiooni kaudu. See sakrament annab pühitsetule püha vaimu erilise anniabil püha väe teenida Jumala rahvast Kristuse nimel ja tema meelevallaga. Punkt 324. Mis koht on vaimuliku seisuse sakramendil Jumala päästmisplaanis? Seda sakramenti kuulutasid vana lepingu ajal ette leviitide teenistus, Aaroni preestramet ja 70 vanema amet, neljas Moosese raamat 11.25. Need ettetähendused saavad teoks Jeesuse Kristuse isikus, kes ristiohvri läbi on ainus vahemees Jumala ja inimeste vahel. Esimene Timoteuse 2.5. Ülempreester Melkiseedeki korra järgi. Heebrealastele 5.10. Kristus kui ainus preester on meie keskel preestriteenistuse kujul. Ainuüksi Kristus on tõeline preester. Kõik teised on vaid tema teenrid. Aquino püha Toomas. Punkt 325. Mis on vaimuliku seisuse sakramendi astmed? Vaimuliku seisuse sakrament koosneb kolmest astmest, mis on kiriku orgaanilise ülesehituse seisukohast asendamatud. Need on piiskopi, preestri ja diakoni seisus. Punkt 326. Mis toime on piiskopiks pühitsemisel?
Piiskopiks pühitsemine annab vaimuliku seisuse sakramendi täiuse. See teeb piiskopist apostlite õiguspärase ametijärglase ja liidata piiskopide kolleegiumisse, et kanda koos paavsti ja teiste piiskopidega hoolt kõikide kirikute eest. See annab talle õpetamise, pühitsemise ja juhtimise ametid. Punkt 327. Mis on piiskopi ülesanne tema hoolde usaldatud osakirikus? Piiskop, kelle hoolde on usaldatud osakirik, on selle kiriku ühtsuse nähtav alus ja pea. Selle osakiriku heaks täidab ta kui Kristuse asetäitja oma preestrite ja diakonite abiga karjase ametit. Punkt 328. Mis toime on preestriks pühitsemisel? Püha vaimuga salvimine kinnitab preestrile kustutamatu vaimuliku pitseri, mis teeb ta Kristuse kui preestri sarnaseks ja võimaldab tal toimida Kristuse kui pea nimel. Piiskopi kaastöölisena on ta pühitsetud kuulutama evangeeliumi ja pühitsema jumalateenistust, eriti euharistiat, millest ta ammutab oma ameti jaoks jõudu ning olema usklikele karjaseks. Punkt 329. Kuidas viib preester täide oma ametit? Olgugi, et preester on pühitsetud ülemaailmseks missiooniks, peab ta oma ametit ühes kindlas osakirikus sakramendi vendluses koos teiste preestritega, kes moodustavad presbüteeriumi preesterkonna. Koos piiskopiga ja temal alludes kannavad nad vastutust oma osakiriku eest. Punkt 330. Mis toime on diakoniks pühitsemisel? Diakon, kes saab Kristuse, kõikide teenija sarnaseks, pühitsetakse kiriku teenimiseks oma piiskopi alluvuses sõna, jumala teenistuse, hingehoiu ja heategeva armastuse alal. Punkt 331. Kuidas toimub vaimuliku seisuse sakramendi pühitsemine? Vaimuliku seisuse sakrament antakse igal astmel edasi nii, et piiskop asetab oma käed pühitsetava pea peale ja ütleb pühitsemispalve, millega ta palub Jumalalt pühitsetavale erilist pühavaimu jagamist ning neid vaimuande, mis on vajalikud selleks teenistuseks, milles seda pühitsetakse. Punkt 332. Kellel on õigus seda sakramenti jagada? Vaimuliku seisuse sakramenti võivad jagada üksnes kehtivalt pühitsetud piiskopid kui apostlite ametijärglased. Punkt 333. Kes võib seda sakramenti vastu võtta? Vaimuliku seisuse sakramenti võib kehtivalt vastu võtta ainult ristitud mees. Kirik tunnistab end seotuks selle valikuga, mille tegi Issand ise. Vaimuliku seisuse sakramenti ei saa ükski inimene endal ise nõuda, vaid kiriku võimukandjad peavad tunnistama ta teenistusse sobivaks. Punkt 334. Kas vaimuliku seisuse sakramendi vastuvõtja peab olema vallaline? Piiskopiks pühitsemiseks on sõlibaat tingimata nõutav. Preestriks pühitsemiseks valitakse Ladina kirikus reeglina usklike mehi, kes tahavad jääda vallalisteks taevariigi pärast. Matteuse 19.12. Idakirikud ei luba abielluda pärast preestriks pühitsemist. Niinimetatud püsidiakoniteks võib pühitseda ka abielus mehi. Punkt 335. Mis toime on vaimuliku seisuse sakramendil? See sakrament kingib püha vaimu erilise jagamise, mis teeb pühitsetava vastavalt pühitsusastmele Kristuse sarnaseks tema preestri, prohveti ja kuninga ametis. Pühitsemine annab kustutamatu vaimse loomuse ning seetõttu pole võimalik seda korrata
nagu ka pühitseda piiratud ajaks. Punkt 336. Mille alusel teenitakse preestrina? Pühitsetud preestrid ei räägi ega tegutse oma pühas teenistuses omaenda meelevallaga ega ka mitte koguduse ülesandel või volitusel, vaid Kristuse kui pea isikus ja kiriku nimel. Seega erineb teenistus ametisse pühitsetud preestrina olemuslikult ning mitte ainult määrapoolest üldisest preestriametist, mis on ühine kõigile usklikele, kelle teenimiseks Kristus eraldi preestriseisuse seadis. Abielusakrament. Punkt 337. Mis on Jumala kava mehe ja naise suhtes? Jumal, kes on armastus ja kes lõi mehe ja naise armastuse pärast, kutsub neid armastama. Kui ta lõi mehe ja naise, kutsus ta nad elu ja armastuse osadusse abielus nõnda, et nad ei ole enam kaks, vaid üks liha. Matteuse 19.6. Jumal õnnistas neid ja ütles, tehke sugu ja saagu teid palju. Esimene Moosese 1.28. Punkt 338. Mis eesmärgil seadis Jumal abielu? Mehe ja naise abielu, mille on rajanud looja, ja millele ta on andnud oma erilised seadused, on loomupoolest suunatud abielupaari osadusele ja hüvele ning laste sigitamisele ja kasvatamisele. Jumala algse kava kohaselt on see abieluliit lahutamatu Jeesuse Kristuse kinnitusel. Mis Jumal on ühte pannud, seda ärgu inimene lahutagu. Markuse 10.9. 339. Kuidas patt seab ohtu abielu? Päris patu pärast, mis katkestas Jumala antud osaduse mehe ja naise vahel, ohustavad abieluliitu väga sageli lahkhelid ja truudusetus. Siiski kingib Jumal oma suurest halastusest armu, et viia mehe ja naise kooselu kooskõlla Jumala algse kavaga. Punkt 340. Mida õpetab abielu kohta Vanatestament? Jumal aitas oma rahval peamiselt seaduse ja profetite õpetuse kaudu pidevalt süvendada oma arusaama abielu ühtsusest ja lahutamatusest. Abielu leping Jumala ja Iisraeli vahel valmistas ette ja andis märgi uuest lepingust, mille Jumala poeg Jeesus Kristus sõlmis oma mõrsja kirikuga. Punkt 341. Mida uut andis abielule juurde Kristus? Kristus mitte ainult ei taasta algset korda, vaid annab abielule ka sakramendi väärikuse ning kingib abikaasadele erilise armu elada oma abielu nii, et see väljendab Kristuse armastust oma mõrsja kiriku vastu. Mehed, armastage naisi nii, nagu Kristus on armastanud kirikut. Efeslastele 5.25. Punkt 342. Kas abielu on kõigile kohustuslik? Abielu ei ole kõigile kohustuslik, eriti sellepärast, et Jumal kutsub mõningaid mehi ja naisi järgima Issandi Jeesust ja elama taevariigi nimel neitsilikku või tsölibaatset elu. Nad loobuvad suurest abielu hüvest, et keskenduda Issanda asjadele ning püüda olla temale meelepärane. Nõnda saab neist märk Kristuse armastamise ülimuslikkusest ning tema aulise tulemise palavast igatsemisest. Punkt 343. Kuidas pühitsetakse abielusakramenti? Kuna abielu kinnitab abikaasad avaliku elu staatusesse kiriku raames, pühitsetakse abielu avalikult preestri või kiriku poolt volitatud tunnistaja ja teiste tunnistajate juuresolekul. Punkt 344. Mis on abielu nõusolek?
Mees ja naine annavad abielu nõusoleku, kui nad väljendavad tahet anda ennast pöördumatult teineteisele, et elada truu ja viljaka armastuse liidus. Kuna nõusolek loob abielu, on see tingimata vajalik ja asendamatu. Et abielu oleks kehtiv, peab nõusoleku sihiks olema tõeline abielu ning nõusolek ise olema inimlik otsus, mis on teadlik ja vabatahtlik ning ei põhine survel ega sundusel. Punkt 345. Mis on nõutav, kui üks abielu pooltest ei ole katoliiklane? Segaabielu puhul katoliiklane ja ristitud mittekatoliiklane tuleb sakramendi seaduslikkuse saavutamiseks taotleda luba kirikuvõimult. Kultusliku lahknevuse katoliiklane ja ristimata inimene puhul tuleb kehtivuse jaoks nõutada teatud reeglitest vabastav otsus, dispensatsioon. Mõlemal juhul on oluline, et osapooled ei välistaks abielu olemuslike eesmärkide ja omadustega nõustumist ning et katoliiklasest kaasa kohustuks säilitama usku, laskma ristida oma lapsed ning kasvatama neid katoliiklikult. Mitte katoliiklasest kaasa peab olema sellest kohustusest teadlik. Punkt 346. Mis toime on abielu sakramendil? See sakrament loob abikaasade vahel jääva ja ainulise sideme. Jumal ise kinnitab abikaasade abielu nõusoleku. Seepärast pole kahe ristitud inimese sõlmitud abielu ja täide viidud abielu kunagi lahutatav. Abielu sakrament annab mehele ja naisele vajaliku armu, et saavutada abielus pühadus, võtta vastutustundlikult vastu neile kingitavad lapsed ning neid kasvatada. Punkt 347. Millised patud on rängas vastuolus abielu sakramendiga? Abielu rikkumine ja polügaamia on vastuolus abielu sakramendiga, kuna nad eitavad mehe ja naise võrdset väärikust ning abielulise armastuse ühtsust ja ainulisust. Veel on selliste pattude hulgas tahtlik sigimisest keeldumine, mis jätab abielulise armastuse ilma lastekingist ja abielulahutus, mis astub vastu abielulahutamatusele. Punkt 348. Millistel juhtudel lubab kirik abikaasadele elada lahus? Kirik võimaldab abikaasadele elada lahus, kui kooselu osutub tõsistel põhjustel praktiliselt võimatuks, olgugi, et veel võib olla lootust ära leppida. Uude abiellu ei saa partneri eluajal astuda kumbki, välja arvatud juhul, kui abielu ei kehti ja kirik tunnistab seda. Punkt 349. Kuidas suhtub kirik inimestesse, kes on lahutatud ja siis uuesti abiellunud? Kirik ei saa tunnistada liitu inimeste vahel, kes on ilmalikult lahutatud ja siis uuesti abiellunud, sest ta on ustav Issandale. Kes iganes lahutab oma naisest ja võtab teise, rikub tollega abielu. Ja kui naine on lahutanud oma mehest ja läheb teisele, rikub ta abielu. Markuse 10:11-12. Kirik suhtub sellistesse inimestesse tähelepanelikkuse ja hoolega ning kutsub neid elama usus, palvetama, aitama kaasa inimeste kasvatama lapsi ristiusu vaimus. Aga kuni kestab olukord, mis objektiivselt on vastuolus Jumala seadusega, ei saa nad võtta vastu meeleparandus- ja armulaua sakramenti ega täita teatud kiriklikke ülesandeid. Punkt 350. Miks nimetatakse kristliku perekonda kodukirikuks? Kristliku perekonda nimetatakse kodukirikuks, kuna sellises peres saab ilmsiks ja tuuakse ellu kiriku kui Jumala pere kogukondlik ja perekondlik loomus.
Rakendades ristimisel saadud üldist preestriametit aitab perekonna iga liige omal viisil teha perest armu ja palve koguduse, inimlike ja kristlike vooruste kooli ning koha, kus lapsed kuulevad esimest korda ristiusu sõnumit. Neljas peatükk. Muud liturgilised pühitsused, sakramentaalid. Punkt 351. Mis on sakramentaalid? Sakramentaalid on kiriku seatud pühad märgid erinevate elujuhtumite pühitsemiseks. Nad koosnevad palvest ja seda saatvast ristimärgist või muudest märkidest. Tähtsamad sakramentaalid on õnnistamised, mis ülistavad Jumalat ja paluvad temalt ande, isikute pühitsemine ning esemete pühendamine Jumala teenimiseks. Punkt 352. Mis on eksortsism? Kui kirik palub oma meelevallaga Jeesuse nimel, et keegi isik või mingi ese oleks kaitstud kurja väe eest ning saaks tema võimusest vabastatud, räägime me eksortsismist. Tavapärane eksortsism toimub igal ristimistalitusel. Erakordsed, nii nimetatud suurt eksortsismi tohib ette võtta vaid piiskopi volitatud preester. Punkt 353. Missugused rahvavagaduse vormid saadavad kiriku sakramentaalset elu? Kristliku rahva usklik meel on läbi aegade väljendunud vagaduse erinevates vormides, mis saadavad kiriku sakramentaalset elu, näiteks reliikvete austamine, pühapaikade külastamine, palverännakud, protsessioonid, ristitee ja roosipärg. Kirik heidab tõelistele rahvavagaduse vormidele usuvalgust ning hoolitseb nende eest. Kristlikud matused. Punkt 354. Mis seos on sakramentidel ja kristlase surmal? Kristlane, kes sureb Kristuses, jõuab oma maise olemise lõpus täiel määral uude ellu, mis sai alguse tema ristimisega, mis tugevnes kinnitamisel ning mida toideti Euharistias taevase pidusöömaja ettekuulutuses. Kristlase surma tähendus saab selgeks Kristuse, meie ainsa lootuse, surma ja ülestõusmise valgel. Kristlane, kes sureb Jeesuses Kristuses, lahkub oma ihust, et viibida Issanda juures. Teine korintlastele 5:8. Punkt 355. Mida väljendab matuse talitus? Olenevalt kohalikest oludest ja pärimustest peetakse matuse talitust maailma eri osades erineval kujul. Ometi väljendub matuse talituses ikka kristliku surma ülestõusmislootus ning osadus surma läbi lahkunuga, eriti palvetes tema hinge puhastamise eest. Punkt 356. Mis on matuse talituse põhilised osad? Tavaliselt koosneb matuse talitus neljast põhilisest osast. Surnu vastuvõtmine koguduses lohutuse ja lootuse sõnadega, sõnaliturgia, euharistia ja hüvastijat, milles lahkunu hing usaldatakse Jumala igavese elu allika hoolde ning ihu maetakse ülestõusmise ootuses.